Marishubha Tangkak Kharai Thongalda Ningthem Mau Kanglo Upalna Ngaisabani Namiba Akang Balaina Humduna Anau Balayhun Tamnaba Kien Kraba Unana Laymaida Maru Kokla Pamil Buying Ningam the Jetki Malang Napoba Maikaida Mitki Kumhai Adobo Uhoda Balaybak Thikre Mamtagi Mababu Ningthodagi Telegram Lai Haibagi Atuba Pau Puraktuna Hobe Ningthem Sanaya Thang Lauduna Chetki Batanja Thokpani Mamtagi Saro Khang Manushina Magi Thogal Macha Marakta Mamtagi Mi Yaure Khangduna Jaba Thakpasi Magi Thazaba Thogal Singna Sinba Adu Khakta Chai Aduna Mamtana Sinduna Pihalakba Fattaba Pot Yan Sillaba Aja Thaksingdo Mana Khudon Lupkhide Adu Makpu Mamtabo Apangba Sirige Khanna Kok Nungai De Haisinaduna Mamtabu Kangzei Thakibani Adubu Mana Khongdoi Hulakpa Matamduda Oiramliba Phibamda Ubada Chansilaktuna Ningthembu Khamlabani Manau Sakpa Ningthemgi Mitsnana Sanaibe Magi Maithongda Naptuna Leiribado Ahuba Singna Yingnaraklabada Nungshi Ningthemgi Khuzeng Bulona Paiduna Tuminna Konung Maike Olagle Mahaki Leima Kol Yorakla Phauba Ningthemgi Ungsilaba Maithong Ihan Handoktrabada Nungsi Thawal Amada Onsinduna Hairei Sanapunda Thamba Inglaba Ising Puro Lamhenba Kana Machanghalaktana Basu Thongak Pasingda Hairamu Thawgala Dusu Nolokna Thokre Nagyeta Kana Leitrabada Nungsi Ningthem Magi Mayoknabada Phamthaduna Idap Tapna Kaurei Ningthem Nangbu Ichimna Kaubasi Tabra Mairaba Khanging Yinglei Wakhagi Tarang Amana Hakchangna Leiriba Mafam Adu Phau Kauhalli Thamoidi Haksangdagi Paithoktuna Ibema Sanagi Tung Inaki Adubu Piklaba Budi Ado Khomzinduna Pukning Bushupna Tasalaga Puk Hogotuna Hairei Pothaubi Horo Ijemsi Kangzei Kumhaida Waramlani Si Haiduna Konglei Tuna Chatkigi Hotnei Adubu Hoziktada Nungshi Langsilaba Maithong Taniklaba Paima Pukning Adoga Phamna Hairei Khonjel Tanikna Ichembusu Waraurage Khalabra Ningthem Wahaiduda Sana Khongthang Lepkre Tongdi on the Lepatamak Lepi Phamduna Leiramba Nungsiso Hagutuna Ningthem Maike Yingagle Pina Thumatlaba Mamit Anina Tung Onduna Lepliba Mabu Yingladuna Tanglok Loidam Kuding Mama Sisagi Ting Thakol Babung Sanakya Mayambung Sanakya Ningsingduna Ohuna Toina Kapiba Mama Sisagi Pirang Mariksing Aduna Nasagi Pirang Budi Lotsalaga Thamogi Awaba Khangliba Ichimgi Nungsiba Ningthem Mairaba Makut Kudum China Tasin Mamik Chezet Usinki Adawa Nungshi Khongkap Ama Hangatna Thang Pirang Singthaduna Makhatai Thawaigi Nungshiba Thamoigi Chanaba Mahakbu Kainabagi Maichagna Ngaurabana Chim Aigi Ting Thakol Tanan Nillaba Konung Asida Nahakti Bondi Oirido Wisilama Mitsna Tamna Panglaktuna Ningthem Samai Leiragle Atappa Mihul Ama Kudakta Sim Saduna Kumlei Ijemsi Aigi Itauna Ijemsi Bupukning Nungai Handara Karigino Mahosagi Wangang Tobidriba Wahang Aduda Nungshi Nag Yet Leiduna Yamna Nungshina Kumlei Nangbu Kalakpa Mabuk Pattaba Ayiba Kayana Ningthem Haiban Hakbo Pattaba Singda Jalhandaba Nangbul Ana Atra Handaba Hotna Rabaso Ayhak na Hairi Ningthem Ichim na Hairi Nahaki Pukjel Nachim na Khangi Nangi Mapal Naidana Chahoraba Thamoy Ay Khangi Ningthem Adubu Nangi Adugumlaba Thamoy Adubu Nachim na Kulai Oina Sizindari Haibasimati Nahak na di Khangliroi Ningthem Nangi na Tauna Isimu Wahan Manate Nachim Aiga Punsilay Pul Sim Daba Yadaduna Ning Tamba Nangi Punsina Bondi Oiringe Ngasidi Nahaki Khoida Sabi Kanana
lei masingda chalamle haibase khallupada ichemdi paima pukning nikle inaugi thamoina ichembu warau khidra khallupada ichem kire ni ningthem khangla male nungsi manaw ningthem mahaki turigi lairembi ado khuman leima oiramle haiba mahaksu khangla male nongthaduna lepliba ningthemgi nakta khongkap amaga shu hangallatuna pirang ihongna paume lei adubu ningthem adungai matamda angang nawa oiringi maboksi izagi sangaida chen chongduna sanamina kiba nayamuk sanakya mahaki chanabi oiduna su hek pokminaba na che makum hinglakpani luang khuman moirang nakhoi marimak inaganda chaurakpani nayamukna thokkiba mikuptagi hingbagi asa yaudana leiramlaba ihakpu mamasi iza sanaya thangna nahaki leimarembi oiri adubu ningthem ichilikpagi senglaba mari ase mangda thamduna aina hairi luwangna imaki ipa oirabasu nakhoi marigi khenaba ichemda leite ningthem nachemna khutlona duna hairi khumangi pukning soknaba moirangi mingchat thenaba nah kari shu tawganu haiduna ichem nangonda khurumli ningthem mahak tumin leiba ngamde kapliba machem sakpi adubo thembagi thauna su leite punsigi amatta ngairaba momon minok amana mahagi oyo tamlamdrabada mahaki thawai na hakchangda leiningdre hakchangna su thawai bu tanthokle ningthau oiningdaba mahakna ngashidi ningthau oire machem sakpi mahakpo loinabi oina loksinbada mahana kaikiba thamoi tu chungkiba haksang ningsinglubada angakpani adubo pumnamak ado atatai gumna kokthakta hangatlaga pumnamakki pendaba taduna makhoigi pukning pinaba hotnarakpa mahakni adubo ngashidi machengi pirang taithokduna lonsiliba khutsa tara phaktuna aihak karishu toroi ichem haibagi thauna ado yaudra male yingbadamak yinglamlaga mai leituna chatki nungsina lausaba tabida manung kanma maidingugi ahenba maithong urabada nungsidi leimaida phamtharagle ngasisu thamoi china paisa phongna kappadi ngamzada lonna thupna ningsingzari majai bungo loyung babu ha mayam bung ibungo nangbuna nagi tause yengba ngablibra ningthau oiroi haiduna tattana ningai tawsaramba nanaw ibungo ningthemna sana tangbal thakta kapna phamlibase nangbu udrabrani nungshiba aibu karam haigani ichilsina karam khungani aina leimarembi oiramdai mikup adoda nanaw ningthemna aingonda hangkiba wahang ichemsigi kari wakhalna aiki leimarembi oibagi warepsida yabirakpanu wahang asigi paukhum achungba paukhum aibu karam piyu haibanone sanakya mabe mamahakna leimaida phamduna kaplambadunda pungi singpurakpa thogal adudi paima satkre ta chensilaklaga mabe mabu chingkhatli korau naral waikhiba waglen pungsa yam khredo khuman machu yongna mamlaba nimidang adoda sitliba malaya nushitna maikei mari hairabaso hakchang made ingthade pukningna unmatumni sana konungdagi yengbada moirang kolopna khumandagi khazak nakshingmana moirang selungbagi chakrida machagu mapa moirang da puraktuna athobagi layeng thabak chathai saba tumba changnai drabadihi aduna ikheng tana soklabada ibema sanadi adoma wanthaduna leibana mabu haksang lenghanduna khumanda thindokpa moirang selungbana pamde maram ashina ngasi natraga hayeng gya laktuna chatpa ngamdri phawdi mapa moirangda leihallage haina khuman pokpida haise yaningda yadaba yadaduna ayaba piramlaga khuman pokpihanki mazaibe makolupso moirang ningau wanthabagi pai mapukning nungnang labaso
सिंजिल्लुबा जगोई अदुना मखोइबु तन्ली ओइदुना जगोइदि सिंदबा याद्रेदो जगोई येंगनी वासक्लुबना लुवांग सेलुंगबसु मतांग मरांग याउदना मजाइबे मकोलुप्ता लेइरि अंगम मथौ खरा कौदुना जगोई हौरमदाई लेंसिनरक्लबदा मनाई नुपी थाबा लेना तंफासनादा हाइरई मजाइबे मा कनानो येंबिरिबदुबो बारतोन तौजखिबा अंगम मथौदी ngamna mamtok lom daling silak labasidi thabal legi wahaiduda mazaibe ma upai lei ta hairi lak leroi khangna yinglibani pukning si numsi khreda thabal lei majalebi ma ubada aigi moirang selungbado tang samai thonglang sillamlani jagoi asi aidi loiba phawba yinglaroi khongkap ahum khuthik ahum khak yinglamlaga patharu rasi thabal lei ai jagoi yingba ngamlaroi thabal lei su majaibe magi awabada saruk yaduna hoi haiduna tung inakhi haina mapu manai ani do jagoi sabi adugi khutek ahum khongkap ahum khaktamak yinglamlaga nungsuk nungjana na changkhre majaibe magi thogal singna ngak selawrabasu tampha leitrabada angam mathau sing maning tamnaragle mahusana majaibe manasinba jagoida angamba amatabu sil thande mamtok mayai de irai laina changbagi ayaba pide adubo ngasi ikhang khangaudana majaibe mana changkhiba asigi tanja lauraga bangla ningol aduna pukning changna sathek tambado uraga apami hau karaktuna babok phampham-dagi phukhaugat prapap changsinduna ningolgi tanaraba maithongda sil chabul ama saisinkhre matau aduda majaibe makoluk talaiba nupising phokphok hagotuna lepi jagoi sabi aduso aduk thamoi pina theklamba khutsa tara chaplewkhre tan tha pumna ma khonglamba santra khoding maksu chak mana ne lepkhrabada majaibe makoluk ta pham khajik sauba thogal nupi amana changsilaktuna hairare karino tawbiri basidi athauba majaibe magi jagoi mandok asida kari bebarno jagoi sabi asida utpiri basidi Sanakya ya school gi ma matongan ba manau nupa gi macha ibungo khwairak pani mi ka hena usittabagi darbar ka handraba ibungo ni wangaung kamzau hun mana mathau oi adubu kana natte khallaga sana konung changbadi athingba thamlu dabana ngasi ri hida khra sungau baga wazau tawdun hairei hey minnai oiduna leiba nangumana nabungo engonda nganglibadudi kari bebarno ichalibi matam phasana gi mamtu oirubusu इचलना पोथाख्रबदी मिकुपसिदा मामतोप सि कनाना चावरी खंगदब्रा करिसु लेतब नुपीन हाकना नबुंगोइबु सुत थवैदना nganglibado खंगलब्रा si haiduna kan lauraba samu pangal charong yaliba nupa oibagi khutpak aduda sapu kanna thogal nupi aduda thajankhre mayam du hoi mai hainadi tumin leptuna yingi thogal nupi adu leimai da haitharabasu karisu haiba ngamjada khazai du china paisinja kapladuna hairei ibungo khwairakpa nanai e mazai be magi yathang kahanjaning daduna hangat chabani atai jagoi mapham amada mazai be magi haklei trabasu mazai be magi mapham sigi oinadi jagoi sa bisingda athiba kon sijinnaba thawai usittaba sel thaba yaroi haiba sanaya thang leijabana nanai na khamjabani ibungo aduga jagoi sabi asisu majaibe mana khoida zabani aroiba wahi paring aduda khwairak pam nokladuna hairei yam karinna na yenglaklaga ichel tamphada nate jagoi sabi sibu khoida riba ai suma bu khoida khrabani khoida jabaduna sel tharibani khoida jai haiduna bu kari shu leitaba jagoi sabi asida ai ne kari khurumduna sel katkani mai thongda chai siliba asi kripa ani dum khangadabani handa mukti taba ngamlaktra male khothek lepkhrabi jagoi sabilin lasana I thanglaba mitluna pindana yengduna hairei aibu jagoi sabini haibagera angambana aduk hanthana ngagliba jagoi sabi ai hakti mi na tarbra mioi bagi nungdanglaba pukning wakhalbo ngahak to oirabasu inghange khan aigi pukninggi apambaga loinana sathe koina thektuna chillaba mioi bagi wakhal thogaidagi ngahak to oirabasu potha hange ningduna thekliba aigi khothek sibo angambagi karina tikna lamchat naida begungang biribano
मियेंग संगट्रिक येंगदुना हाइरक्लिबा वादु ताबदा ख्वाइराकपा मई हौख्रे मांगदा लेप्लिबा जगोई साबी अदुगी लुखम तापाई यामलबा समलांग मपुल खरा पाइसिलगा मनाक्ता लाक्तना चिंगसिलगा यामना साउना खुमी खोंग्यागी उफुल इखोंग असिना नैहत्तुना मांगहल्लबा फावबा चनफम खंगलोइदबा नंगुमना ख्वाइराकपा इंगोंदा वहंग हंगबा करीना तिकनो नुपीना खुइदी अखोइना हारि मखै यागदबनी नुपाना तौरी मखै चुम्मी लौगदबनी करी लेटबा जगोई साबी नंगबु ख्वाइराकपा अइना खोइदाजै ताबदा पेंथोक्के हाइबा निंगदबा मखै अइबु सिंगनदुना चिंथक्ता खुम्बा सी हाइदुना चाइना खामदुना लैरिबे अदुबो लैमाई तामदा लाक्तना इंथोख्रे थगल अदुसु कप्तुना खांगले जगोई साबी माक्सो कोइना लैनी येंगी अंगम मथौसिंग तुमिन तुमी लैनी नुपीसिंग अदुदी ममित इरा चेना मामतोक मयाइदा येंगली करीशु तौबदी ngamzada थक थक निक्तुना खांगली मेकअप असिदा लिंदा सनाना खल्ली तोंदे नुपीगी मपोक तोले नुपागी मपोक सना लेबाक असिगी अंगम अथौं नखोइना ममागी सक्तम उइबि नुपीसिंगबो अदुक ताथि तहोइना तौबदी अंगमबगी करंब साजनो नखोइगी बरक असिदा नुपीबो कनबीबा ngamba नुपा थोकपा तंबा अमत्त याउद्रब्रा वाखल माना खल्लिंगे चेरक्तुदा लेमाइदा तोरिबा महाकपो खुद अमना तापना चिंखतनबा होटनरगले मतौदुदा नुपीदो तथक तथक येंगी मागी मियेंगने हेक ताबका इंगलबा खोंथोक अमना हाइरई अहेनबा सोक्तदना इबेमा नुपीदो इंगंगंगना अदुमक येंगली माबु इरेंजना लेपहनबिरमगा लुवांग सेलुंगबा थोगल नुपीदो अनसिलई हौगलु थोगल मचा इबेम जगोई साबी से पुसिंदुना पोथाजरोरो थौगल नुपी अदुसो ख्वाइराकपदा किरुप किरुप येंगलगा हौगलगले कपना कपना तबली तबली लिंदा सनागी नाक चंगसिलगा तपना लेंगोंदुना कोनसिलगा नासोन पिकना हाइरई चंगलसी इबेमा सेलुंगबा लाकलिंगे चलहौरसी नत्रबदी अरेंबदा अखोइबु सोइदना हापीख्रगनी नुपीदो खुमदे अदुबा सेलुंगबनी हाइदुना लेप्लिबा माबुदा येंगी थौगल नुपी अदुना माबु कोंदुना पुरसलिबदो इनरबसो तुंग हन्ना हन्ना नुपादुदा येंगलम्मी मखोइगी मियेंगी पनखै लांद्रि फावबा येंगलमलगा लुवांग इबुंगो ख्वाइराकपदा तन्ना ओनसिलई अदुगा तपलब हाइरम्मी नुपीदा खुद थाबा नुपादो मरोल अहुमसिदा ख्वाइदगी तोनबा नुपानी वाखलबु पोथाफम पीरिबा कलाबो नांगना अरानबा लंबी अमदा लमचिंगदम होनबा पोथाफमगी मसक ओइरबा खुथि कयाबो अमोटपा वाखलना लमजिंगदुना लाना अत्रा हन्नबा होनरिबा नंग मजाइबेमगी मामतोमनी इखिंग तहानिंगदे खन्नुना ngakpirabani konunggi wangmamक्तदा ओइरमलबदी अइगी इति खंगनगदबनी वाहिसिंगदो हाइरमलगा लुवांग इबुंगो यामना फिंगना चटख्रे निंगथेमक्की मताउ सेलुंगबा ओइबदा नत्तना मसेन इबुंगो ओइरमबना ख्वाइराकपा साउबा पुमनबा खांगजिलगा वा ngang लेखिबनी अदुबु थमोइ मदुंगददी प्रोपोक साकलदुना लुवांग माइके येंगलमलगा मासु मामतोप अदु थोनमक थादोख्रे मिनम्बा यादबा प्रकृतिगी खोंचत थौ लेप्तबा कोरो लोइदाम थामसे थुपखिदुना कोरोंगना मनिंग तमलकपा वांगलेन खजिक हौख्रे नामीबा मालंग मरक्ता कोरोंग मनिल फंगबदी मांगलुरबा ज्ञानबु ताहल्लिदो अहिंगदि मिकप थोकलम्मी मिट्टी पांगबा ngamkhide कोक इरुमलुमबना मिकुप अमा खक्तंग मिकप थोरकलमगा अमुक तन्ना तुमथखिबनी इनौ नौरबा मंगाल अमना निंगोल मित्सना थेंगलकपदा उनबी पुकनिंग तनिकना मित्सना थंबाल पांगलकले लुमना पांगलकपा मित्सना उबदा मनाक्ता फमलंबा सेनुना याम पाखना चंगसिलई इबेमा सना नंगबु नमित पांगलब्रा नता सेनुनी खंगलिब्रा वहाइदुदा इबेमा सनादो चिंबाल खजिक लेंगदुना नोगलई सेनुबि मिकुप अमा येंगलमलगा हिबलिबदो हौगतनबा होनरगले मतौदुदा सेनु तहा तहा चंगसिलकलगा ngakpiri ओंथोकपनी सना हिबलगा लयुने नंगबो नकोकनीने नंगनु सोकलिबसे इरेंजना लुखुम नपना फमलबदा इबेमा सना नाके लेदुना येंगलमलगा हंगलई अहिना लेरिबसिदी इपा मोइरांगनी नसेनु मानी अहिबुसु नबुंग सेलुंगबना
ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ. ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ. ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯑꯁꯥ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯁꯦꯅꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯅꯤ. ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯤ ꯅꯤꯡꯂꯨꯔꯒꯦ? ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯄꯧ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯨꯞꯂꯤꯕ ꯑꯄꯥꯕ ꯀꯝꯕꯜ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯐꯠ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯆꯠꯂꯨꯁꯦꯅꯨ. ꯏꯕꯨꯡꯁꯦ ꯂꯨꯡꯕꯗ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯇꯥꯛꯂꯨꯁꯣ. ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯃꯟꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯏ ꯇꯝꯕꯤꯔꯣ. ꯁꯦꯅꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯆꯠꯇꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯪꯅ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯀꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯅꯥꯒ ꯈꯨꯃꯟꯗ ꯑꯣꯡꯕ ꯁꯅꯥꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯂꯩꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯅꯍꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯃꯟꯗ ꯊꯥꯏ. ꯇꯐꯤꯡ ꯇꯐꯤꯡ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁꯦꯅꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯁꯦꯅꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯌꯧꯏ. ꯁꯦꯅꯨ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯨꯅꯦ. ꯁꯦꯅꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯩꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯛꯇꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯃꯃꯤꯡꯇꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯈꯨꯃꯟ ꯄꯣꯛꯄꯤꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯃꯟꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯊꯧꯒꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯁꯥꯄꯝ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯍꯤꯡ ꯍꯤꯞꯄꯗ ꯁꯦꯠꯅꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯍꯧꯔꯦꯗꯣ. ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯣꯟꯕ ꯆꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯂꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯃꯆꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯁꯦꯅꯨꯒꯤ ꯐꯨꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯁꯦꯅꯨ. ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯌꯧꯔꯨꯔꯦ. ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯅꯨ ꯄꯨꯛ ꯍꯒꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯀꯔꯤ? ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ? ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯁꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯗ ꯇꯥꯛꯂꯨꯒꯦ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯅꯨ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ. ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯐꯤꯡꯅ ꯁꯦꯅꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏ. ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯥꯝꯂꯕꯗ ꯁꯦꯅꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯏꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯝꯂꯛꯂꯦ. ꯁꯦꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ, ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯕꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯈꯨꯜ ꯇꯥꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯒꯦꯅꯦ? ꯁꯦꯅꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯁꯃꯥꯖꯅꯤ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯐꯤꯡꯂꯝꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯇꯦꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯦꯅꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯐꯥꯔꯝꯕ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ. ꯑꯩꯃꯛꯀꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠꯆꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ. ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯃ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯋꯥꯀꯠꯀꯅꯤ? ꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤꯗꯀꯣ. ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯅ ꯅꯣꯛꯏ. ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯦꯅꯨ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯁꯤꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ. ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯩꯒꯤ ꯀꯣꯝ ꯇꯧꯔꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯅꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯪꯖꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ. ꯁꯦꯅꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯣꯂꯨꯞꯀꯤ ꯊꯧꯒꯜꯗ ꯌꯧ ꯂꯥꯡꯈꯠꯅꯔꯛꯄꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯦꯅꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯇꯍꯥ ꯊꯣꯛꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯦꯅꯨ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯊꯣꯛ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ. ꯍꯌꯨꯝ, ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ?
Senu ay bungawraduna zazat urabra. Wahai do da ibima sanaso suktuna maike yingli senugi. Kaidore senu, karino nangna dukkana lauri dubo. Senu lembi bab tarakle, miting maike di hongdana ibima sana tana bahairi. Lamba yaudana lam tarak balam zeloigum. Ita hek thazadana sana ibungo ning themdi moirang kharai thongal sida lam thung phambu oireredana. Ying lulau ni nangsu langoi khongnet sa kadam babu tong laga manai khuzok ama puduna moirang konthong yoksilak liba sanai bungo ning them asibu ana bahang balak li bahaidura wahai singdu tabada kuyaude sanai bema phamung da phamlam badagi paitharakle kok digi liba lasing phi adugi marumda leiriba sok adugi chaina kawo makhai pakhatna takhat khraba mihul ado ting ting adumak chungduna thongno phisang haidokduna yinglere uri mitsna anina mayik singna ure phasaba pamba ning themgi mamal tanglaba potlam singbo khaida saba ning themgi desdagi leiruba hawakar singi maraktagi ani khakta tarak tarak sattuna manai singbo tonghanduna sanai bungo mahakna sagol ama pai madairim yai phabana chingba anina sagol ama mamtong yet oi thagol tawduna mahakna mayai da leiduna kadamba tongduna laglaga kharai thongal da lepriba moirang kolop ki ahal na singna ningthembu khurumduna okliba phibam adu ubada ibima sanadi charam kangle tasing anaba hangba lakpa oiramnadi mahak ningthembu mayokna ba kizabana pakhatpana pai manungda taning taning yinglingi lamhin ma ningthengi mitna yinglakpaga mapa chalakhiduna Mitsna ani kham thengbo makhai michana khre michana ba mikupta thaidoke khanna khanna thaidok pangamdraba ningthengi mai thong yinglubada mathang mathang urakle madudi matu maman tektana mai namlaba ngawrok ngawba khongaw aduni langban manam namlaba yenda anganba matam korongna mangam sandabana sana hakchangdo khasik ingbagum langla machana lonba parak thaba samtugi angauba phurit ye thangba pamomda haitharakliba ningthem magi khoida sabi leirang nura khudong lei makki machuda lumlum lauraba inapi haksang da thongbada pelak traduna sanai bungogi ye thangba napada rashi leina theli heklak pada ngairiba nura khudong lei ama saktam adu obada paima wakhalna tarang malang da pai tuna leiringeda hi na ngaura sanu matagum noglei sagol thakta phamduna moirang ningho maike yingduna thoknang marum da lona thupna mabu michana duna liblibi adoda yamna ingna noglei sangtak puhiya yaton anibo pamuna khasiktang uttuna hirau khawsaw dagi hi na tanglaba ningthengi minok tu noglei adubu hirangam na tangma minok ado ibima sanagi maphamdadi papki masak oiri khan meeting ado thunamak thaidoki chairamba wakhal khomzilli lechil dolai thudiklam thoknawgi phisang khomjinki ningol samai lerak senu lembi da hairi senu khuman mayek thokpa phirol sing amukta sin langbi ningthem okpa yawrusi